Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Ini saya lagi nyoba mancing di laut, di pinggiran aja, teman-teman ya. Ini tadi maaf nggak kerekam, teman-teman. Ini hasilnya, teman-teman. Dapat ikan talungsu, teman-teman. Ini, teman-teman. Ini hasilnya. Lumayan banyak, teman-teman. Teman-teman ya, ini hasilnya, teman-teman. Aduh, nanti keluar, teman-teman. Lumayan, teman-teman. Nah, hasilnya, teman-teman. Ada telungsu, ada bete-bete. Ini bete-bete. Ada ikan apa lagi ini? Oh, ini kapas-kapas nih. Ini enak, teman-teman, digoreng kering, enak ini. Udah umpan habis juga. Ini tadi hanya apa ya, teman-teman, mau nyoba dulu mancing di pinggiran. Lumayan. Sudah siang, teman-teman, mau pulang dulu. Ini pakai apa ya, mancing manual aja di pinggiran, teman-teman. Mancing manual aja. Tengah sih ada perahu, teman-teman. Susah juga mancing, spotnya susah, teman-teman. Nah, anak-anak ribut nih. Ini namanya bete-bete, teman-teman. Ini bete-bete ini nih, enak digoreng kering, teman-teman. Nggak tahu kalau di daerah teman apa namanya ini. Ini di sini di Balikpapan namanya ini talungsu. Sekian dulu, teman-teman ya. Nanti sambung lain waktu di video berikutnya. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe, teman-teman, agar channel saya berkembang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makasih.